E volavola tiko mada qo vei ganei tamamu. Caucau Sanaila na ganei tamamu. Ni bula, o yau o Mister Ben. E laba. Na makiki rau mai na 6 ki na 9 na veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ena Bula FM, naba dua ena sele. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena namaki me na oso tiko na ikelekele ni waqa ena noda vanua, ni na veitosoyaki tiko na lewe ni vanua ki na veiyanuyanu. E sa veivakasalataki tiko na minisitiri ni veilakoyaki ena qaqarauni ni lewe ni vanua, vakabibi ki vei ira na kabani ni waqa. Vakaraitaka na vunivola tudei ena minisitiri o Francis Kean ni na raici me ra muria na vakavakarau ni vakavodo pasidia na veikabani ni waqa. E kaya ni ratou na raica me na kakua ni caka na vakavodo vakasivia me vaka ni cala vakalawa. Era sa tekivu raica malua tiko yani na tabana ni tuna ena noda vanua e so tale na iwalewale ni qoli. E rauta ni 12 na kabani ena noda vanua era lewena tiko na isoqosoqo na Fiji Tuna Boat Owners Association, era gadreva me ra veitalanoa kei na Prime Minister o Voreqe Bainimarama. Eratou gadreva na veivuke ena vuku ni leqa levu e tara tiko na tabana ni tuna. E a dua na nodra bose kacivi na lewe ni soqosoqo kei na matanitu ena kena laurai ni sa lutu vakalevu na tabana ni veiqaravi ni tuna, se na tuna industry. Namaki me na levu sara tiko na ovisa era na yadra ena gauna ni marau ni siga ni sucu oqo. Sa dodonu ki vei ira na lewe ni vanua mo ni qarauna na nomuni marautaka na gauna ni siga ni sucu kei na vakatawase ni yabaki oqo. Vakaraitaka o turaga ni ovisa o Rusiate Tudravu ni levu era dau basulawa ena gauna vaka oqo. E kaya ko Tudravu ni dodonu me ra na vakasamataka sara vakayalomatua na lewe ni vanua na ka era cakava ena gauna ni marau oqo. Kina qito. E sa mai kacivaka na dauniveivakatavulici ni timi ni rakavi lewe vitu o Ben Ryan na yacadra na dauqito me ra na vakavakarau yani ki na sotasota mai Las Vegas kei Wellington. Eratou sa kacivi lesu tale mai o Levani Botia, Jasa Veremalua kei Eroni Sau. E sa lewena tale ga na timi oqo na halfback ni Flying Fijian o Henry Seniloli. Ia na timi me na laki vakaitavi ki na sotasota e rua oqori ena qai kacivaki ena Janueri. E sa kai oqori na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Na iwase ni gauna ni vakatara, vakavinavinakataki. Bula, o yau o Sala Veilawa. Duavata kei au mai na 9 ki na 12 na kaloko ena siga levu ni Moniti ki na Vakaraubuka. Kakua ni calata na nomu sui ni sarisari, na kai Samaria dau loloma, lewe ni yavani ni nau. Oqori kece mai na 9 ki na 12 na kaloko ena siga levu ni Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM. Naba dua ena sere.